Tere hommikust noored, tere hommikust noorsotöötajad, tere hommikust kõik noortega töötajad. Head noorsotöö nädalat teile. Sellel aastal on noorsotöö nädalal katus pealkirjaks loovus. Loovus on see, mis meis on igas ühes olemas. Lihtsalt tähtis on see, kuidas ta meist välja pääseb. Igas ühes on mingi mõte, mingi rakuke, mingi idee, mis tahab maailma paremaks muuta. Ja ma usun, et kõik noortega töötajad tahavad näha, et need ideed pääseksid valla ja pääseksidki seda maailma paremaks muutma. Selge on see, et individuaalne loovus on see, mida on lihtne juhtida. Võtad kätte, hakkad minema ja realiseerid enda võtted. Loovuse nädala alustuseks ma ütleksin ühe väikese lisamõtte veel. Et proovige aga hoopiski meeskondlikku loovust. See on huvitavam ja tõsi keerulisem. Kuid ma julgen öelda, et tulemus, mis meeskondliku loovusega saab, on nauditavam, on parem, on võimsam. Ta pakub nii sellele meeskonnale, kellega te koos teete seda loomingut, kui ka võib-olla teistele sellist emotsiooni, mida üksinda ei saa. Nii nagu ikka jagatud rõõm on rohkem rõõmu, siis ka jagatud ja koos tehtud loomingulisus on midagi muud kui üksi. Loodan väga, et kõik juhendajad mõistavad noori aidata sellel meeskondliku loomingu teel. Loodan, et kõik noored ise leiavad endas tahet seda meeskondliku või koosloomet teha. Mis sest, et see mõnikord raskem on. Ja tuleb arvestada kaasnoore omapäradega. Aga mina soovitan teil vaadata, et nendel omapäradel oleks selline liituv iseloom. Nii et, head noored, head noorsotöötajad ja head kõik noortega tegelejad. Otsige üles see loomingulisus enda sees ja tehke. Hakake minema ja te jõuate väga vingete tulemusteni. Head noorsotöö nädalat!